Si anak te jari dengan mame, sesaleh-saleh, setuan guru-tuan guru te. Laguq lamun bilang kelemaq tegebok siq seninan te, bakat te doang. Kalau mun araq tuan guru pelit seninan langan ngendeng. Cat mau. Terkabul doa khusus untuk bije jarin pelungguh. Jadi lamun te bedoe pangeran, ibu, bareh juluq lalo ziarahin makam keramat wali itu, wali itu, wali itu, bareh juluq. Ni keramat, siq mule keramat leq deket niki juluq tetumpi, ye leq teziarah juluq. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi ahsanal khaliqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang dewek tiang hormati dan muliakan, ayahanda tiang, Sohibul Bait, semoga beliau dengan beserta keluarga besarnya tetap dalam lindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dewek tiang hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian, hafizani wa iyyakumullah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada sore hari semangkinan niki, kita semua masih dalam keadaan sehat, sehingga acara muzakarah kita, pengajian kita pada sore hari semangkinan niki bisa berjalan. Mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salawat dan salam terus-menerus kita sampaikan kepada Rasul kita tercinta, Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang telah membimbing kita semua, membimbing seluruh manusia menuju jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum tiang matur lebih jauh, jamaah sekalian, pertama-tama tiang tunas ampura maaf yang sebesar-besarnya jikalau nantinya lewat pengajian niki, muzakarah niki, ada sisip sarok tutur kata bahasa si kurang pas menurut tiang pelungguh, tiang tunas maaf, sebab sangat berbeda sekali niki bahasa Lombok Tengah dengan Lombok Timur, nggih. Sangat beda sekali. Lamun bahasa Lombok Tengah, jakat jaq nyumpaq masih pelinggih. Nggih, jakat jaq nyumpaq masih beleq maten pelinggih masih. Gitu. Lamun Lombok Timur niki ampura Bapak, ndeq naraq aran bekelor niki. Bapak masih mangan. Papuq masih mangan, itu bahasa Lombok Timur. Ngire siq timuan niki masih ante doang. Ya, ante, ante. Nah, ada sebahagian Lombok Timur yang bagian Padamara, bagian desa-desa yang anu niki, yang ada unsur Lombok Tengah jaq niki sakre itu. Tiang nggih niki. Nggih. Nah, oleh sebab itu nantinya tiang niki wilayah Pancor. Jadi agak napi aran seruruan sekediq apabila ada kata-kata yang kurang pas leq tiang sampeang niki, tunas sampura jamaah nggih. Nggih. Alhamdulillah, pada sore hari niki tiang kembali dapat hadir di tengah-tengah jamaah. Alhamdulillah, ayahanda tiang niki menyilaq, pesilaq tiang hadir kembali niki. Walaupun jaq ujan nggih. Walaupun jaq ujan nggih. Masalah niki kejauh uleq niki ujan butuh betelah lah. Kekah do idap niki. Ndeq seranaq pelungguh bae yaq ngaji, ampun tiaq mauq pahale. Tiang endah ibu-ibu niki tiang dapat juga. Tiang dapat juga niki. Tunah niki. Baik, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Yang paling mulia manusia niki, jamaah sekalian, araq sekeq harus bedoe manusia. Araq sekeq, ada satu manusia yang harus dia punya, baruq manusia niki teparan dengan hebat. Dan yang satu niki, semua nabi diberikan, ibu-ibu niki. Semua nabi diberikan. Laguq lamun tiang pelungguh selaku manusia biasa jaq, ndeq tetebeng. Walaupun araq janjin Deside Allah Taala. Entan tiaq tican niki. Napi niki, jamaah sekalian? Kemustajaban doa. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Pada nunas, pada ngendeng ojok aku, wahai manusia, yaq kekabulan. Yaitu manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Berdoalah kepadaku, jika kamu ingin aku kabulkan, maka berdoalah." Justru jamaah sekalian, lamun te ndeq nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengecap diri tiang pelungguh niki orang sombong. Lamun te ndeq girang nunas. Lamun te ndeq girang nunas jok Deside Allah Ta'ala, teparan te dengan sombong. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada pelungguh di ayat Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Maka berdoalah kamu, wahai manusia, wahai umat manusia, aku akan kabulkan doamu. Nah, lamun para nabi, jamaah sekalian, semua doa, mohon maaf, semua para nabi tican tekabulang doa, laguq tebeng jatah. Nabi Nuh alaihi salam tican tekabulang doa niki, siq Deside Allah Taala tebeng jatah. Demen bedoa Nabi Nuh bih karem anu umat. Nabi Lut tican tekabulang doa, tebeng tekabulang doa siq Deside Allah Taala, doa niki umat bih mati umat. Nabi Ibrahim, semua para nabi kecuali Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun Deside Nabi, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai mu kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua para nabi dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Isa, aku izinkan dia berdoa kepada aku dan aku kabulkan doanya. Nah, silahkan engkau, wahai Muhammad, berdoalah kepada aku, aku akan kabulkan doamu." Napi jawaban Deside Nabi, "Aku tidak mau berdoa sekarang, ya Allah. Jatah doa yang Engkau berikan, jatah kemustajaban doa yang Engkau berikan kepada aku ini, ya Allah, tiang tidak akan pakai sekarang. Tiang akan pakai kemustajaban doa yang jatah tiang dari pelungguh itu, ya Allah, besok pada hari kiamat saya akan mendoakan umat tiang supaya mereka semua masuk surga." Nah, ye taoq tekadu lemaq doen Deside Nabi leq akhir zaman, mohon maaf, di hari kemudian. Nah, adeq isiq tedoe taq tame surga. Walaupun te jaq males-males sembahyang, Ibu. Walaupun puase niki jelo pertame puase kance jelo tanggal 15 kance jelo terakhir. Walaupun mauq dedoe, asal desadu leq Deside Nabi. Sadu leq Deside Nabi. Walaupun ndeq wah serioq. Nah, niki. Kemustajaban doa. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Nah, niki kemustajaban doa niki, jamaah sekalian, tican endah leq tiang pelungguh niki. Selain para nabi, tican kemustajaban doa, juga para wali. Wali-wali Allah niki, dengan-dengan si soleh-soleh niki. Araq sopoq wali, Ibu. Tican kekeramatan telu kali mustajab doa. Tican keramat niki. Mohon maaf, niki pertama, laguq wali niki, ie bedoe senine, tabeq walar ibu-ibu niki, ie beleq, mokoh, lenge. Mohon maaf ibu niki. Laguq ustaz, tuan guru, wali niki. Keramat luar biasa. Laguq awak sebiniqan maraq kedogan. Pelik. Meni bahasa sebiniqan. Kak Tuan. Kan pelungguh meniki bedoe doe si hebat lalo. Sok, dah doang bedoe pelungguh, langsung doang tekabul siq Deside Allah Taala. Basen Tuan Guru, "Ari, memang bedoe. Laguq antare telu sampe empat kali ke kanggo bedoe seumur-umur, bu ndeq tekabul siq Deside Allah Taala. Laguq siq telu sampe empat kali niki je, sok doang angkat ime nani, langsung tekabul siq Deside Allah Taala." Ape je kenang? "Kak Tuan, melet kelaluq solah." Jadi, ndeq kesemel, wah, sok kelaluq belanje jok toko. Ndeq meh keliwat leq betek telabah, bawas-awas doang dengan paran ke betek telabah batur empas siq mokoh. Paham deh, Bu, bahasanya? Terus bekincu sentantan, ke bekincu ndeq iniq solah. Bu, ape jaq meleq nari? Coba tunasang ke dengan kekeramatan doen pelungguh, gamaq Kak Tuan, adeng siq jari dengan inges. Basen Tuan Guru, "Wah, kamu salaq-salaq doang ari. Ndeq ie do tekadu doe niki." Laguq bilang kelemaq ie doang ni basen nunas niki, inaq Tuan. Ie doang nunas. Akhir napi? Singkat cerita, jamaah sekalian, si anak terjadi dengan mame, sesaleh-saleh, setuan guru-tuan guru, laguq lamun bilang kelemaq tegebok siq seninan, bakat doang. Kalau menara Tuan Guru pelit seninan langan ngendeng. Cat mau jadi kanak. Nah, ibu, pelungguh meniki, ibu-ibu, bapak-bapak termasuk, terkabul doen khusus untuk bije jarin pelungguh. Jadi, lamun tebedoe pangeran, ibu, bareh julu lalu ziarahin makam keramat wali itu, wali itu, wali itu, bareh julu. Ni keramat, siq mule keramat leq deket niki julu tetung, ye leq teziarah julu. Ibu, paham dah niki? Asing ke cerita niki. Dia main seduhang kupi bilang kelemaq aja. Silaq Kak Tuan, doe ku gamaq. Coba dah seriuk runu, dipikir biwih ke kebil, beleq. Demen. Asing ndeq kuah seriuk awak, si penting angen. Daka, si arang seriuk angen kelaguq meni laluq kebeleq. Coba tunasang pojok Deside Allah Taala. Ah, ni menu. Coba lamun mele inggas-inggas tengupi, bu sembahyang duha ari, ampun berjap, mandi times. Laguq bau becerita menintan nggih. Niki juga pengajian niki, Bu. Artinya sebuah kemustajaban doa niki. Nggih. Demi noh mandi inaq Tuan niki langsung bekaca, beserang times. Nih, berembe ruam anak ari Tuan? Masih kebeleq Kak Tuan. Masih beleq, masih ane tokol mendeket. Bona angkat iman Tuan Guru, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, piaq gamaq senina kejari hambamu siq kodeq langsing bulet solah. Ya Allah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Wali, Bu, berdoa. Tuan Guru dengan wali. Dia minum Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ane lalon bekaca ari. Bu, lalu-lalu bekaca senina niki jamaah sekalian, Bu, tetu credeh. Wih, ndeq tao nangen inaq Tuan. Langsung berubah niki dengan kekeramatan suaminya, Bu. Angkaq bahaya tebedoe semame ustaz keramat doa. Gira tular manu. Solah inaq Tuan jari. Si cemon. Bu bilang kelemaq beli pupur. Bilang kelemaq beli pupur luar biasa niki. Ngoneq, ngoneq, ngoneq si niki. Jamaah sekalian, araq isu, yauq, mbe limberoat sebiniqan Tuan Guru kesolah no mangkin. Mbe limberoat sebiniqan Tuan Guru kesolah, jamu ape inem? Ndeq kuah inem jamu. Aku tepesek si selakian kan, dak mengkasi becerita. Nggih, Kak Tuan. Ndeq kuah inem jamu, aku memang niki, memang diet, diet nggih. Diet kan niki. Akhir, memang solah, Bu, la ilaha illallah, si solah. Akhir si solah sebiniqan Tuan Guru, niki jamaah sekalian. Araq dengan mele. Siq aran tejari dengan nine inges, Ibu, jangankan tebesenine tuan guru, tebesenine presiden doang, laguq pokok tagak apa aran base Kedit anu? Cepnya agak ndeq bau tengat kemus, ndeq bau tengat kemus. Ah, ndaraq tadah. Dah kance senine tuan, sebiniqan tuan guru, laguq nie jeremeqan. Dengan liwat, mbe laiq ke tuan? Mbe laiq ke? Oh, ndaraq tak, iye. Jeremeq lalo saja be senine tian. Ngoneq-ngoneq, selingkuh aran. Selingkuh. Ribut dengan niki leq masyarakat. Eh, sebiniqan tuan guru lalo jalan-jalan jok mall. Eh, sebiniqan tuan guru. Akhir ribut. Tuan guru mau cerite. Tokol juluq ariq. Napi kaq tuan? Ngoneq-ngoneq meni ruen awah kamu solah siq kedoe kamu kan dengah-dengah tetulai melampaq-lampaq. Ah, fitnah gamaq kaq tuan? Ndeq uwah ngene. Fitnah kau. Akhirnya lama-lama benar ini jamaah sekalian. Benar ini terjadi. Fitnah terjadi di masyarakat. Ya. Fitnah besiaq. Lamun maraq niki model jaq, kaq tuan, ie doang suruq daku gedeg, cemburu ndeq raring ke si meni ke solah, ane doe ku malik meni. Doe ku malik. Au ke doe kau malik kene kene. Pire wah terkabul doe tuan guru? Baru pertame kan? Nah, ni. Angkat iman. Ya Allah. Piaq gamaq seninang kajari dengan lenge malik, ya Allah. Al-Fatihah, walauddallin. Puh, sek, langsung bireng. Merun sungkuq bireng, bapak niki. Bireng sebireng niki. Langsung bireng niki jamaah sekalian. Nah, jatah doen kekeramatan tuan guru niki araq telu. Bekace-kace ninaq tuan ane, jalan ndeq bani sugul. Kaq tuan sepale, lalo tande doe. Lengean kisiq nani, ndeq siq laeq pertamen ke tuan. Keliwatan tande doe, adeq mesti ngerep-ngerep. Cukup aku doang gitaq menani. Eh, kaq tuan, doe ku adeq siq tulak maraq bengan siq pertame, baik laeq ane. Ari doang kekaring sebiji tok ni, ake kadu doe anak jarin adeq selamet leq nerake eraq. La ilaha illallah, kaq tuan, laguq ndeq kesemeloq meni laloq ruang. Kurus, bireng, bebingkir bangkir biwih, lenge, gero. Lamun lampaq merun hanger, wah. La ilaha illallah, jamaah sekalian. Bu, tuan guru kasihan juga seninan. Bu, ya Allah, doa nomor telu. Ya Allah, petulak gamaq bodin seninang, rue rase seninang, siq maraq bengan original laeq. Mbuq tulak, beleq, kembah, bireng maraq kedogan. Ah, niki jamaah sekalian. Habis jadi doa suaminya, kekeramatan suaminya yang tiga itu habis. Iya doang lain, sai lain, eben balik. Ah, yang tiang ingin sampaikan kepada pelungguh jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Para ulama-ulama itu diizinkan oleh Allah mustajab doa. Pertama, para nabi, kedua, para ulama. Nah, ketelu ite lainane. Jok-jok maraq-maraq model tiang, model pelungguh. Siq maraq-maraq model tiang pelungguh meniki, sai tekabulang doa, sai. Pertama, ibu. Ndeq selapuq te wajib jari inaq, laguq selapuq te wajib. Ada ulama namanya Sayyid Qutub, Ibu. Didatangi oleh seorang pemuda, "Wahai Tuan Sayyid," Sayyid Qutub niki, mohon maaf jamaah sekalian, lamun musim panas, ndeq neman rebaq imen niki solat duha, wah, begerapak ujan, siq mustajab doa. Tedatengin siq sopoq pemuda, "Wahai Tuan Sayyid, doakanlah aku agar aku menjadi orang yang alim, agar aku menjadi orang yang soleh, orang yang sukses dunia akhirat." Tuan Sayyid berkata, "Wahai pemuda, masihkah ibumu masih hidup?" "Masih." Merang Tuan Sayyid. "Pulang kamu sana. Doa ibumu itu jauh lebih keramat daripada doaku. Pulang sana. Jangan kamu ziarahi orang lain dulu. Ustaz lain, tuan guru lain, makam keramat lain, makam keramat itu ini. Ndak usah. Itu dulu doa ibumu dulu." Nah, niki jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Jadi, siq mustajab doa niki adalah ibu pelungguh. Ibu siq mustajab doa. Untuk sai, untuk bije jarin tiang pelungguh niki. Nah, niki jamaah sekalian, yang pun lamun jari ibu-ibu, den lamun sili leq bije jarin pelungguh, den ndeq sampai salaq unin. Ya, doa, doa solah doang bije jari pelungguh niki ibu-ibu nggih. Nah, tiang pelungguh selaku bije jari juga, pelungguh mau jadi apa? Mau jadi apa? Di sini di doa ibu. Laguq mambu ninaq Ustaz. Ndeq masalah mambu sengeh ninaq tu. Nunas araq mambu ibu-ibu. Luwe nah. Laguq ibu-ibu zaman dulu, laguq ibu-ibu zaman mangkin ya ibu-ibu milenial niki tarik bedoe nomor HP, ndaraq mambu. Nah, niki jamaah sekalian hafizani wa iyyakumullah. Ibu itu, kaum ibu-ibu, kaum bapak-bapak adalah orang-orang yang mustajab doanya bagi bije jari niki. Dan mohon maaf jamaah sekalian hafizani wa iyyakumullah. Bareh julu melangkah jauh lah jauhan. Mau minta bantuan kepada A, B, C, jangan. Pelungguh iling firman Deside Allah, "Ridallah fi ridal walidain." Keredaan Allah itu araq oleh reda dengan toaq. Lamun dengan toaq, dengan toaq teniki, dua niki, reda, kayun, suka, serioq pelungguh berstatus ustaz, Allah pun reda tejari ustaz. Lamun dengan toaq teniki reda, suka, kayun, serioq pelungguh meniki sugih, ndeq tengoneq, ndeq macem-macem tendaq tejulu, ia pun sugih. Macem separuh dengan nu usaha rugi, nu usaha rugi, nu usaha rugi. Ada yang salah di balik usaha kita itu. Apa itu? Kau belakangi orang tuamu. Kau belakangi orang tuamu. Nah, makanya sering saya sampaikan kepada jamaah, kepada jamaah-jamaah yang kita bina itu bahwa maraq bahasa Sasak, upaq pertama. Sesuatu yang pertama kita temui kalau kita berbakti kepada orang tua adalah kemudahan hidup di dunia. Alhamdulillah. Ada orang ibu niki punya bije empat niki. Mame-mame empat niki. Nomor sekeq, dua, telu, empat. Nah, si sekeq niki mate dengan toaq. Mohon maaf, si empat niki mate dengan toaq. Ini real ini ceritanya, bukan cerita-cerita ilustrasi, bukan, real. Nah, si empat niki tarik pada merariq. Si empat niki tarik merariq. Nah, bu masih ke karing ibu, laguq stroke ibu. Laguq ye sugih ibu niki dengan toaq niki. Tebagi waris, tebagi waris, bangket pada sehektar, mobil pada sekeq-sekeq. Nah, karing kebon, karing kebon niki 80 are kebon niki. Ia tebagi mangkin jari empat, ndaraq mele ngalah. Ndaraq mele ngalah. Akhir mupakat, sida mauq semeni, ndeq, sida mauq semeni, ndeq, sida mauq semeni, ndeq. Akhir jamaah sekalian, yang paling kodeq niki, aku jaq dendeq kuah tebeng apa-apa, pokok tebeng inaq. Dendeq beng ku bangket, dendeq beng ku montor, dendeq beng ku kebon, pokok aku gisi inaq. Unin semeton si paling beleq, oleh sekali coba kena menu. Unin semeton paling beleq. Oleh semeton nomor dua, semenuan juaq, ndeq mele gisi inaq. Semeton nomor telu, ndeq mele gisi inaq. Kenapa? Inaq wah anu, wah stroke. Peneq-peneq di pempes. Kenapa semeton paling beleq niki ndeq mele gisi inaq? Teteki si seninaq. Sida dendeq anu inaq dendeq tau kembe-kembe wah ni. Unin sai? Tiang. Ceritaang dengan niki. Waktu si mupakat niki. Amun wis sida ane ari si nomor dua. Aku jaq meleng kedoang noh gisi inaq oni. Dendeq, oni seninaq. Dendeq gisi inaq oni. Aku lalo kedoang ngajahang. Amun sida ari nomor telu, si nomor telu. Si nomor telu. Aku meleng ke gisi inaq. Laguq dengan syarat kebon si 80 are tian aku lain. Aran araq si kimpan inaq. Dendeq molah lalo, ni si paling beleq. Besiaq. Nah, nyeletuk si paling kodeq, semeton. Uni si paling kodeq niki. Dendeq kuah aku jaq mauq bangket, mauq kebon, ndak usah sudah. Yang penting saya mauq inaq. Tetu jamaah sekalian, sempat no teteki si senina nendah. Si paling kodeq niki, teki impong ni. Inaq kurang sehat, dia ndeq kekawe bobok pempes. Laguq ya tegas tapi ini, Bu. Eh, ari, unin ustaz, basen tuan guru, lamun te berbakti leq dengan toaq, dunia takluk leq ite. Tenang bae ari, lelah-lelah sekediq, pilih. Aku, atau aku ditinaq, atau memuleq. Ndeq, nuka tuan side doang, nuka pilih. Akhirnya jamaah sekalian, tentu jamaah sekalian, akhir baik. Setuju di musyawarah itu adalah dia ambil ibunya, semeton si lain, dia tarik tepuk tangan, alhamdulillah, tarik jauq mobil uleq pade sekeq, bangket pade sehektar, kebon tebagi. Dia jauq uleq inaq. Jelo malem pelihara inaq, inaq endah cerewet. Mulai ye tejari inaq-inaq ni, Ibu. Ibu-ibu keniki lambatan tetet anjak. Asik teh. Iya ni, Bu. Ampoq ketawa becerite niki bedoeng ke inaq toaq niki. Mule ndeq cerewet laloq nane jaq beromboq cerewet balu pulu. Laguq siq aran tejari kanak, Ibu. Siq aran jari kanak. Siq aran jari ibu niki nggih. Ende jual limpeng bijen pelungguh mestoeq niki de kadu beli beras kanggo. Siq unin ndeq tekanggo ngelawan jari kanak. Nah, niki jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Laguq ndeq naraq bae dengan ibu inaq dia jual limpeng tebakat bae side juga maq denda gamaq anak. Seperti itu kan, Ibu? Sampai-sampai keluar pada mulut orang tua itu, "Lebih baik aku ya sakit, Nak, daripada engkau." Kan iya unin tu. Bu, saya dengan bu doang, nggih, nggih. Masih naraq waktu ke Bapak? Bertatapan wajah. Terima kasih, Bu. Nggih. Nggih. Ya lanjut, ya lama-lama sekali, lama-lama kuasa janjin Deside Allah dalam Al-Quran, Ibu. Janjin Deside Allah dalam Al-Quran, araq telu dengan tepenumpuk jamaq rezekin lamun negawe. Pertama, dengan niki bertakwa. Kedua, dengan rajin istighfar. Ketelu, dengan embu nangkat dengan toaqan. Araq telu niki janjin Al-Quran, janjin Deside Allah Taala lamun mele molah leq dunia. Ndeq kene sai-sai mele molah leq dunia, tendak mobil, jari pekaseh, jari kadus. Ndeq, Bu. Itu janjin Allah dalam Al-Quran, lamun temele molah leq dunia, Ibu, telu gawe. Pertama, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yang kedua, Ibu, adalah rajin pelungguh istighfar. Amalang istighfar, amalang istighfar. Yang nomor tiga adalah pelungguh meniki embun angkat, perbaikilah hubungan tiang pelungguh kance dengan toaq. Mur, apa, makmur wah rezeki. Lamun bahasa Timur niki, Ibu, mer. Pada? Pada ni, Bu? Mer. Oh. Niki dialek-dialek tiang niki paham pelungguh? Paham? Nah, iya bahasa, walaupun tiang leq Pancor niki ndeq tiang kena ngenu, ngenembang, gentumbang, gente, ndak, ndak, Ibu. Itu Pancor, Pancor desa niki, lamun tiang kan Pancor Manis, memang dekat dengan Pancor niki. Lanjut, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Lama-lama anak yang paling kecil niki, bijen ibu si paling kodeq niki, ya rawat dengan toaq. Demen mandi senggeq ke ibun, lemak leq WC, si nosok kok mah. Mending ini inaq-inaq niki. Anak, kulu lalo maran pandi kanak. Inaq, laeq side pandi aku, nani aku karing-karing pandi side. Tepelondan sekali ni ibu-ibu niki. Tepelondan sekali. Kanggo ndeq ite dengan mame, kanggo. Inaq temasalah. Kan semeton si lain daraq mele. Kalah si senine. Ndeq napa? Kan tetekin doang ngimpung ni, dindiq, dindiq, unin doang. Sepinaq tis ayam bu nangkat inaq tenan ni. Tunas ibu-ibu. Nah, dulu ibu engkau yang memandikan aku waktu bayi, nah sekarang tiang ya pandi pelungguh ibu. Menempuh senine. Hari nilai. Ni emas dunia akhirat ni. Mule jaq kakun menantu niki. Ndeq semel, ndeq semel. Eh, hari. Apa mendeq semelang inaq? Gawe hari. Lama-lama si istri ini pun juga, apa namanya, terbiasa pandi mentoaq. Kudrat iradat Allah pun berlaku, Ibu. Lama-lama, lama, mulai nuah terkikis harta semeton si telu niki, dodoang lain nyinggaq oleh ari. Si, gisi inaq dengan-dengan satu, sata, maka tetelu semeton. Apa ke beli senine endah? HP jaga, tipin seda macam, ngoneq, ngoneq, ngoneq. Totalang 3 tahun terakhir, tarik semeton siq telu niki bedowe utang leq ari. Tarik. Lama, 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 subhanallah. Ndeq bau pada siq saur utang, bangket pusaka bagian niki siq nyaur ojok ari. Akhirnya, singkat cerita, jamaah sekalian, harta peninggalan keluarga ini luncep tipaq ari doang. Semeton-semeton niki tarik angkat tangan niki. Tepelondan jamaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala.